Unnuk manna Illermi aallakaatitsivipput arsaartulerpalaaq. Tassa ukioq manna tuluit isikkamik arsaannermik pissartanngorniunnerat Premier League naammassippat kikkummita biileqattaarlutik illoqarfimminni ingerlaassaqaat. Kikkut pissartanngulernerat internettikkut inuit naapittarfianni aamma sammineqassaqqooqaaq immaqa uumisarinertalilaarlugu. Angut inuusuttunnguaq nipilersukkaminik saqqummersitseqqammersoq maanga aallakaatitsivimmut aamma pulaarumaarpoq nipilersukkaminillu tusartissalluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallartinnitsinni maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigut pingasuupput, sisamaat kingusinnerusukkut maanga iserumaarpoq. Pulaartugut tassaapput Manchester Unitedikkunni killersuisoq Inge Maria Rosing, Liverpoolikkormioq Finn Nielsen, taavalu inuit internettikkut naapittarfiini pissusilersuutinik ilisimatusartoq Rosannguaq Rosing, tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik Inge Maria, aperilinnginnerani aamma Qaqortuminngaanniit arsaatulerituumik toqqaannartumik attaveqarumaarpugut. Inge Maria, Manchester Unitedikkormiuusutit takusinnaalluarparput. Sooruna Manchester Unitediorujussuartutit? Tassa ilaqutariinnguit uagut ilutsinni amerlanerpaat Manchester Unitediuvugut, immaqa uiga aamma sunneeqataasorujuuvoq inuunera tamarmik arsarnerugami. Nuummiugaluarpat, Qasigiannguaniugaluarpat, fjernsyni arsarneq suna tamarmi. Tassanngaanniit malinnaasalerlunga illersuisalerpunga, erneq Pumali mikisuulluni illersuisalersoq taperserlugu. Tassa ulloq manna tikillugu. Finn Nielsen, Liverpoolikkormiuulluni ulloq makku qanoq ippat? Ajunngeqaaq suli. Qummut ammullu tassa ingerlanerit taakku malinnaaffigivagut. Rosannguaq, arsaatulerituut internettikkut inuit naapittarfiini qanormita initutigippat? Initorpasittorujussuupput, ima uiga Arsenaliugami aamma tassuuna malinnaasarpunga qanoq oqallittarnersoq, Facebookikkut assersuutigalugu. Inge Maria, aallartissutigeriarutsigu, illit qanga Manchester Unitedikkormiunngorpit? Oo, tassa. Oqareernittut immaqa ukiut 30-nngortorsiulerpunga. Uigalu najornikuuvunga ukiut qassit 30 pinerput, taava arriitsunnguit immaqa ukioq manna ukiut 30-nngortorsiorpunga. Arnat arsaatulerituut qanoq takussaatigippat? Takussaaqaat, ilaanni ersippianngiinnartut ukua. Uagut gruppitsinni soorlu arnarparparpassuarnik ulikkaarpoq Manchester Unitedilerituunik. Finnilu assigiinngitsunik aajuna nassataaqarpusi, illit tamakkuninnga qanoq pisiortortigisarpit? Uanga nammineq ilakka uiga erneralu pisiortortarput, kisianni uanga 19-imi arsaattarfissuarmut Tuluit Nunaannut Manchesterimut Old Traffordimut isiginnaariaratta pisiniarferujorujorujussuarmik isernitsinni tassani immaqaluunniit ilanni ingasannermik tigooraavunga. Taanna Old Traffordimiissimanersoq taanna uterfigilaarumaarparput. Finni, illit qanga Liverpoolikkormiunngorpit? Meerarsuullungali eqqaamavara Uummannami immaqa atualeqqammerluta arsaattarfimmi arsaattaramik, meeqqat atuaqatigiikkaarlutik. Taava taamanikkut aamma aallarteqqammerama taakku arfininngornikkut Sportslørdag Tuluit Nunaanninngaanniit arsartunik takutitsisartut, tassa taakkua nalaanni tassa Liverpoolikkut aamma taamani, oqarsinnaavunga massakkutulli holderujussuugamik, taamanikkut tassa aamma illersorterpassuaqarnikuupput taamanili, aamma uanga tassa taamanili aamma ukiut qassit 40-uussanerput maannakkumut. Tassa Liverpool ukiut 30 pissartanngunngereerluni, siorna pissartanngoqaaq. Illersuisuulluni qanormita ittarpa pissartaaneq angunngilaalaaraangassiuk? Soorunami nukillalaarnartarpoq taamatut ingerlagaangata, kisianni tassami ajugaasoqartarluni ajorsartoqartarami timersornermi taanna, ilaannikkut akueriuminaattaraluarluni allatulli tassa akueriinnartarparput inuuneq tassa taamaakkami. Kisianni ukiut tallimat kingulliit ukua eqqarsaatigeriaraanni Immaqa oqarsinnaavoq qummuinnaq ingerlanikuugamik qitialaaginnaq immaqa ingerlanikuuvugut ukiut kingulliit tallimat. Inge-Marie, ukua nassatavit aatsaannguaq takutsiarpagut. Illimmi qanoq tamakkuninnga Liverpoolisinnittunik pisiortortigisarpit? Tassa aamma assigiinngitsorpaalunnik pisiortortarpugut, annermik aamma 2007-imi aamma Liverpoolimut isiginnaarnikuugama unammisut aamma tassani aamma pisiniarfeerujussuarmik taamatut iserluni, allanik nioqquteqanngitsuni Liverpoolimut tunngasunik pisiortortoornartorujussuuvoq. Taamanikkulli tassa immaqa makku amerlanerit pigivakka kisianni soorunami sæsoni aallartikkaangat tamaasaanngitsut kisianni tujuluit aamma taakku tassa pisiarineqallattaasarput. Rosannguaq, illimmi arsaattunut qanoq malinnaaqataatigisarpit? Malinnaalaartarpunga, uiga Aqqalussakkalu, ima Aqqaluaq nukarleq uagutsinni arsaattukulasorujussuusarpoq Premier Leaguemik. Taava uiga aamma arsartarallarmat maani qanoq illersueqataasarnikuuvunga. Siullermik efterskolerlunga imaattoq Manchesterikkut illersortarnikuuakka. Immaqa 98-imi immaqa trippilerunartoq tassani efterskolerlunga. Taava tassanngaanniit arsartut klubbikkaartut immaqa soqutigilersimagaluarpakka. Massakkuunngitsoq. Tassaana maannakkut ilinniagaassavit aallartinnissaa sioqqullugu ilaa timmisartorsuarmik saqisuutsiarnikuugavit. Aamma arsaattartunut tusaamasersuarnik angallasseqataasimannguatsiartutit. Aap, Manchesterikkut 2003-miugunarpoq, Cardiffimut FA Cup finaleriarnikuusut Arsenalimut saqisuugatta Air Greenland Norsaq attartorneqarami Manchesteriminngaanniit. Taava utimut ilaagami uagutsinnut ajorsarnikuullutik. Ima nikallungalaartorujussuit. Taamani Ronaldokkut, Paul Scholesikkut, kikkunnaa aamma. Taamani arsartartut ilaasoreerpavut. Uanga taamani Manchesteri illersortarlugu pissangasorujussuullunga atsiortikkusukkaluarlugit kisianni suligama professioneliullunga iluamik qanilleqqusaavallaarnagit. Suu. Tassa arsaattulerituujuneq tuluit arsaattartuinut sammiinnanngilaq. Aamma Spaniamiut pissartanngorniunnerat La Liga, aamma Italiami arsaanneq Serie A malinnaaffigineqartartorujussuuvoq. Spaniamiut eqqarsaatigalugit pingaartumik Real Madridimik aamma FC Barcelonamik illersuisut tusarsaasaqaat. Maanna toqqaannartumik Qaqortumut attaveqarfigaarput. Lars Knudsen, aamma illit tikilluarit. Yes, qujanarujussuaq. Takusinnaalluarparput kikkut illersugarinerlutit. Taamaappoq, aamma aajuna erfalasoq. Illit qanga FC Barcelona illersugarilerpiuk? Meeraallali ataatakka anaanalu arsartut fjernsynikkut isiginnaartartorujussuunikuuaat taamani Tipsbladet lørdagillarmat arfininngornikkut aallakaatittagaat. Taava eqqaamasakka malillugit, tuluit, ingammik tuluit arsartut isiginnaartarnikooqaat ataat tuluit nuannarisorujussuugamigit. Kisianni taanna sioqqutilaarlugu Maradona saqqummernikkut taamanikkut nuannaartorisorujussuugakku. Taamanikkut 86-imisoqaara, VM-ermata Italiami nuillatsarnerani assut Italiami arsariaasia nuannarisimavakka taamani. Tassa taamanikkullu Italia assut nuannarisorujussuanngorlugu maannamut suli. Qanormi unamminerit tamakkerlugit illit isiginnaartarpigit fjernsynikkut aallakaatinneqallattaasarmata imaluunniit internettikkut streamingerlugit isiginnaarrattarmata? Ja, tassa siullermik assut isiginnaartartorujussuuvunga, kampi optaktiminngaanniit naanissat tungaanut. Ingammik taakku Real Madridilu Barcelonalu unammigaangata taakku tamatigut isiginnaartarpakka. Taava maannakkut Champions League ingammik sakkortunerit imminnut unammileraangata tassa taakku aamma soorunami isiginnaartarpakka, soorlu Tuluit Nunaanniikkaluarpata Spania, Italia. Tassa taakkuunerusut unammileraangata malinnaalluartarpunga. Qanormi ilissi FC Barcelonakkormiut Real Madridikkormiullu imminnut immissinnut perujuutsigisarpisi? Tassa nalunngilara Facebookikkut immitsinnut perujuutartugut. Aamma ulluinnarni arlaatigut aqqusinermut naapikkaangatta immitsinnut perujuutaqaagut. Taava Messengerikkut aamma immitsinnut akerartigitaqaagut. Soorunami ilaanni uuminarsinnaagaluarpoq ingammik ajorsarnikuugaangatta. Kisianni aamma ajugaanikuugaangatta aamma akerlianik akeqqagut kamassaalaartarparput. Kisianni tassa arsarnermut soqutigisaqarluni nuannersorujussuusarpoq taamatut kammalaatigiilluni kamassaarilaarneq. FC Barcelonap arsaattarfissua, Nou Camp, Camp Nou, taanna tikinnikuuiuk? Suli, kisianni 2010-mi K33-mi Tuluit Nunaanniinnikuuvugut Vessammi arsaattarfissuani. Taava maannakkut ukiut 11 qaangiupput. Taava qanittukkut tassa angalaqatiginikuusagut imaattoq eqqartillattaarparput tulliani, immaqa uku corona unimeriarpat Spaniami Real Madrid Barcelonalu unammilerpata isiginnaariarniarluta. Taanna maannakkut pilersaarutit aallartinniarsaarilerparput. Tassa aatsaannguaq assigiinngitsunik takutsiarparput arsaattarfissuaq taaguutilik San Siro, tassa Italiamiut AC Milanikkut arsaattarfissuaq, taama AC Milanertuunnguatsiarputit? Tassa ilumoorpoq, tassa uanga Italiamiut assut nuannarisorujussuugakkit. Taava taamani 90-it qeqqata missaani ukua Hollandimi AC Milanimiinneranni tassa assut aamma taakku nuannarisorujussuuakka. Taamaammat 2013-imi ilaqutakkalu Italiamiippugut, taava tassani aamma iluatsillugu San Siro tassa arsaattarfissuaq alakkarnikuuarput. Taamanikkut unammisoqanngilaq. Kisianni tassa weekendiani AC Milan Interilu tassa imminnut taakku rivaleriit unammisut periarfissaq taanna ajortuulaarluni isiginnaanngitsoorpakka nuannerunartigisut. Kisianni tassa taakaniikkatta assut nuannisartorujussuuvugut. Ukua kiativit assinganik kiatillit FC Barcelonarmiut eqqarsaatigalugit Spaniami ukioq manna kikkummita pissartanngussaqaat? Ja, tassa taanna ukioq manna qujanartumik nalunaartorujussuuvoq maannakkut. Tassa siullermik Barcelona Realikkut taakku nikittaatipajaarlutik ajugaasarnikuupput, maannakkut tassa Atletico Madrid siuttuulluni. Taava maannakkut nalunaartorujussuuvoq. Siornatigut tassa ukiutoqqami, ukiutoqqap nalaani qummoolartunik pisisarnikuuvunga arlariinni. Taava Barcelona mesterinngoraangat qummoolartertarpugut Champions Leaguemi immaqa La Ligami. Taanna kisianni ukiut kingulliit qummoolartunik sipaarpunga ajugaanngeqattaarami. Neriuppunga ukioq manna qummoolarterumaarluta. Lars Knudsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit aamma arsaattulerilluarniarisi. Ja, qujanarujussuaq. Arsaattarfissuit Nou Camp aamma San Siro aqqusaalatunngeriarlugit atagu Qaqortumut attaveqareeratta Nuummut uteqqippugut. Lars Knudsenip passiutai takullatsiareerpagut, maanna aamma Inge Mariap arsaattunik isiginnaariarneraniit assinik takusaqalaartussaassuugut. Inge Maria, aamma ilissi ilaqutariit Old Trafford takusarnikuuarsi aallarniinermi taanna eqqaatsiarpat. Qanga taamaasiorpisi? Tassa sivisuumik piukkoorutiginikuullugu 2019-imi oktober 20-ani Manchester Unitedip Liverpoolilu unammisussaasut tassunga isiginnaariarpugut uigalu ernerpullu Malik ilagalugu. Arsaattarferujussuarmi inuit tuusintilipparujussuit isiginnaarfianniilluni qanoq ippa? Pikkunaq, uanga ilakka arsartunik ilaa isiginnaartupilupilussuusut, uanga allapinngilakkit inuit ilaa tupigusunnermik inupparparparparujussuit. Uani assimi nuisasoq angut qeerasaartoq. Aap. Saneqqutilersoq kinaana? Tassa ilakka samani aakakku aappaluttoq tasamani utaqqisut, uanga qummukarama qanimut takorusullugit arsartut takkuppata, utaqqilluta tassani Mourinho sungiusaasorinnikuusarput tikiuteriasaartut saannut pisoq angumeralugu attorparu, attornikuuara uani, uani ersinngilaarpoq angumeralugu assiligakku nilliaasattorsuulluta tamatta sanileriilluta. Pikkunarpoq assut. Qanimut taamatut. Ilamma ernitta uimalu ungasianinngaanniit ilaa arsaattut Alex Fergusoni iseriartortoq avanerujuk ilaa takunikuullugu uanga attorlugu. Selfieravimmi savipiarsimannginnavit. Ilaa. Assut. Finni, illit aamma Liverpoolimi Anfield Road tikinnikuuat. Misigisaq taanna qanoq ippa? Immaqa tassa tamakku taasarnerattugut oqaluttuareqarpiarsinnaanngilaq malugisassaavoq. Ingammik taanna Liverpooli tusaamasaasutaasa ilaat, erinarsuut You'll Never Walk Alone arsartut isaanerani appittaramikku inuillu 50.000 tungaanut erinarsortarlugu taanna erinarsuut qiiammernartorujussuuvoq taamatut misigisaqarluni aamma neriuppunga inuppassuit corona qaangiuteriarpat aamma misigiumaaraat taanna, immikkuullarissuugami misigisaq. Aa, ukua assit aatsaaginnaq takugatsigu aamma suli nuisasoqarpoq. Siorna Liverpool pissartanngormat assilisat misigisaq taanna qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq aamma biilit immaqa 100 missaani miittaratta kaavilukaaraangatta Nuup aqquserngani nilliasaarteqattaarlugit alutornartartorujussuuvoq taamatut biileqattaarluni aamma siornaak Champions Leaguemi aamma ajugaammata taavalu aamma VM-imi aamma ajugaammata aamma kiisa sungiunnikuuarput biileqattaarnersuaq. Ulloq taanna qanoq atorpisiuk biileqattaarnersuaq? Tassa arsartut soorunami isiginnaariarlugit taava naammassiniariartut biileqattaarpugut, biileqattaarartalu qanormaa taasarpaat qatserneqarpoq. Taamatut pokaalinnanneq. Qanormi pikkuna ukiut 30 utaqqi. Taamaappoq. Tassa aamma arsaattuleritut ilaarutigineqarsinnaasarput. Ukioq naangujoq 1989-imi aallakaatitaq maanna tigulaariffigissavarput. Tassami aappariit arsaannermi illersortakkatik unammitillugit imminnut sammilaartanngitsoorsimanavianngillat, pingaartumik illersukkat assigiinngitsut marluusimatillugit. Så er der ved at være frit skud for Liverpool. Rosario i over i venstre side. Der er ingen muligheder for Schmeichel. Ja! Udligningen. Det er en og det var farligt, der stod i og fik udlignet. Mål! 1-1. Her kommer afleveringen fra Sergio. Og det er Lakatos i luften. Og scoring. Det er så sandelig et anderledes. Ja, og så til, ajoortoq. For godt en måned siden, må man sige. Una Rumæniamiuppari. Ja, men det var man jo næsten forberedt på, at det er sådan nat og dag, når de spiller ude og hjemme. Så er han igen nummer 2. Og så er målet frit. Forvirring i forsvaret og scoring af nummer 8, Sabau. Og jeg forstår denne rumænske jubel. Ajorsartinniakuina. Det er det. 2-1. Først Nubo, der er ved at slippe igennem. Og så er det de sekunder. Svend Geertsip nipaali anaavippoq. Ilissi arsaattulerisartusi uanga Svend Geerts nuannaartorisatoqarsoraangakku imaallaat saaqqilaarparput. Una aatsaannguaq takusartoq takoreernikuusiuk? Ja, suu. Ja. Tassa 2-1-imut taakku killitsiinnariarlugit internettikkut perujuttarneq taanna maanna tikilaassuarput uku arsaattuleritut tikeqqilaarlugit. Taamatut perujuunnermi ajuallattoqartarnerluni, Inge Marie? Tassa uangaani eqqarsartartunga ukiuni kingullerni taama sakkortutigiunnaartoq, perujunneq soorlu nuannerninngornikuusoq akunnitsinni. Ilai soorunami immaqa aatsaannguaq tusariga, qanormaa, gruppeqalersimasoq. Akerartuuttarfimmi. Immaqa tassuuna akerartuuttartunga tassaniinngilanga ajunngiusannermi. Imaat, naamik imannak. Soorlu kisianni aajuna maluginiartagara uanga. Soorlu assersuutigalugu Manchester United unamminialerpat, taava akeraarisartakkagut, ingammik akeraarilerpaasagut. Uku. Nillernaveersaaqqeqqinnaartarput taakkunannga allersuisut. Taava ajorsaraangatta assaa taamannarujorujorujussuaq. Taava aamma killormut uagut ilaa. Arsalerpata nipaajusalaariarsinnarluta ajorsartullu Finni, ilissimi soorlu ulluni makkunani pisut aallaavigalugit periuunneqartarnersoq qanormita tigusarpisiuk? Ilaanni tassa tigulluartarparput soorunami oqarneratut ila perujussagaanni aamma piareersimaffigisariaqarpoq perujutsinnissaq, taamaammat nuannariinnarlugu taamatut tigusarlugu nuannerpoq taamatut kalaallit immaqa ileqqorigatsigu taamatut immitsinnut perujuttarneq taava uku arsartut aamma patsisaalluarsinnaagami taamatut perujunnissamut qinngasaarutilaarluni tassa inuunermi immaqa nuannequtit ilaat naak ilaannikkut ajorsarluni nuannerpallaarneq ajoraluartoq kisianni kingumut eqqarsaatigilerlugit quianartuaannartarput. Rosannguaq, taamatut perujuttarneq killissamik qaangiinertaqartarnerluni. Tassa oqaatigigaanni soorlu sakkukillisimarpasippoq siullermik, tusartakkat atuartakkallu ilaanni sakkortusarnermut ilaasa Facebookikkut kammatit peeraat qatsullugu arlaannik ikasartillutik imaluunniit akerartortillutik. Kisianni ukua misigissutsit assigiinngitsut ila nuannaaqatigiinneq, kamaattut, qinngasaarilaartut, tamakkua arlaatigut saqqummiuaannarput, soorlu ippassaanik aamma takugiga Facebookikkut arlaat allassimasoq. Facebook nipaak, sunaaffa arsartoqarsimasoq. Ima arlaatigut qinngasaarutilaaginnaavippasittarput. Kisianni aamma nuannersumik ila ataqatigiillutik taamaasiortarput. Quiasaarnerup mitallernerullu killingat sumiittoruna? Immaqa inummut apeqqutaasorujussuuvoq qanoq inuttut tigusisarnerluni. Ima ukua soorunami imatut soorlu oqaluutsilluni oqaatiginngisat ilaatigut aamma Facebookikkut akerartuinermi oqaatigineqartaramik, killissaq immaqa tassani taava nalunakujuttutut ima isigineqarsinnaasarput, kisianni una eqqarsaatigisariaqarpoq aamma ulluinnarni naapikkaanni taamatut oqarfigisinnaanerlugu taava Facebookikkut oqallinneq ila qanoq. Tamatiguungajak immaqa ajorpasinneq ajoraluarpoq. Ataasiakkaaqarunarpoq. Arsaatulerineq naggasernialissuarput. Inge Marie, ukioq manna kikkut Premier Leaguemi pissartanngulerpat? Tassa pissanganartua. Qanoq ikkumaarnerpoq. Kingullertigut ila paarlakaajaatiusannermik, imminnullu qanerrannermik, tassa pissanganartussaaq. Neriuutseqartarpugut aamma uagut. Finni, ilissimi pissartanngorneq angoqqissinnaassuisiuk ukioq manna? Neriukkaluarpugut kisianni pointit takugaanni massakkut ajornakusuunaassaaq ukua aamma qinngasaartakkatta oqarfigisarpakka første hold i Manchesterimi tassa Citykkut soorlu uku taakku ilimanangajattut massakkut siuttuugamik. Taava kisianni uagut taakku sapaatiuppat naapittussaagatsigit soorlu uku illersorneqangaatsiarsalluta akeqqatsinninngaanniit. Neriussuuvoq pissanganassasoq naggataata tungaanut. Aatsaaginnaq iserfigillatsiareerparput internettikkut naapittarfinni pissusilersortarneq. Rosannguaq, internettikkut naapittarfinni taamatut sammerujunneq imaluunniit internettikkut naapittarfiit inuunitsinnut ullutsinnut qanormita initutigippat? Tassa initoorujussuorpasippoq. 2018-imi misissuineq aallaavigalugu Kalaallit Nunaanni 37.000 sinnerlugit Facebookeqarpasipput. Tassanilu oqallittarneri aamma amerlasuut soorlu eqqaagaat, arsaattartut akerartuuttarfiit kisianni aamma assigiinngitsunik oqallittarfeqarpoq, politikkikkut oqallittarfiit soorlu assersuutigalugu. Tassanilu avinngarusimanerput immaqa pillugu oqallinneq tassani annertoorujussuusarpoq. Imaassinnaavoq aamma uku raatiukkut oqallittarnerit imaluunniit fjernsynikkut oqallittarsimanerit Facebookimut aamma nuukkiartuaartut. Imallu qanoq tamatta oqartussaaqataanera tassani immaqa erseraluttuinnarpasilluni. Taakku internettikkut naapittarfiit ajoqutaapput imaluunniit iluaqutaappat? Marloqiusatut isigivakka, soorunami iluaqutitaqartorujussuupput, kisianni aamma ataasiakkaani immaqa ajoqutitaqarsinnaapput. Immaqa eqqarsaatiginerullugu meeqqat inuusuttullu atueriaasiat. Kisianni ataatsimut isigalugu ukua nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfiit atorluarneqarneri iluaqutaasorujussuorpasittarput, attaveqaqatigiinnissami taavalu isummersorfissatut assigisaallu. Inuit kiinarsillutik imminnut oqaloqatigiinneranni oqaatsit annissinngisat internettikkut aatsaat ilaatigut anillattarnerlutik. Tassa taamaappasippoq, soorlu eqqartullatsiaripput aamma. Aamma ersaripput soorlu massakkut eqqarsaatigalugu uranimut tunngasut oqalliffiit. Oqaatsit ilaanni atorneqartut sakkortoorujussuusinnaasarput aamma Sermitsiaq KNR-illu Facebook-sidianni takuneqarsinnaapput oqaatsit ilaannikkut torerpallaanngitsut atorneqartut. Ilimanaranilu imatut oqaloqatigiinnermi taamatut oqaatigineqarsinnaasut. Tassa aviisimi Sermitsiami 2018-imi allaaserineqartoq naapertussagaanni tassa inuit ataqqinassusaannik innarliinermut tunngasunik eqqartuussivinnut suliat, nunatsinni eqqartuussivinnut suliat amerliartorput. Mianersornissamut una killittoqalernersoq. Una aamma soorlu persondatalovit eqqarsaatigalugu miatagooq. Taakkua inuit ikittuararsuit ilisimagamikku qanuttut pissusilersussanerlutik sociale mediani soorlu assitalerlugu saqqummiusseqqusaanngilaq akuersitinnagu, atit imaluunniit CPR-normut tamakku mianerisassaapput, sorpassuit inatsisit takkussuunnerani immaqa paasissutissiineq annikippallaartoq peqqutaalluni, qanuttut pissusilersussanerluni attaveqaqatigiittarfinni nalunarsinnaasarpoq. Arsaatulerineq piinnanngikkaluarlugu inuit internettikkut oqallittarnerat ilissi qanoq malinnaaffigisartigisarpisiuk? Tassa sanioqqunneqarsinnaanngilaq, malinnaaffiginartartorujuupput, ingammik ukua Sermitsiakkut KNR-ikkullu aammalumi tassami Facebookimi qupperneri, oqallinneri tassuuna malinnaaffiginartarput. Finnillimmi aamma malinnaallattaasarpit? Suu, tassa taakku ulluinnarni aamma malinnaaffigisarpakka assigiinngitsut. Nuannertartillu aamma soorlu oqaatigineqartoq sakkortusarput ilaannikkut. Rosannguaq, internettikkut oqallittarneq peqqanniilliartornerluni imaluunniit qanoq ippa? Naamiorpasippoq, kisianni soorunami ataasiakkaaqartarpoq. Siullermik ukua sociale mediat Kalaallit Nunaanni atorneqalernerani 2007-ikkut missaani oqalliseriaaseq tassani isigigaanni allaanerulaartorujussuuvoq massakkumut sanilliullugu. Kisianni aamma ukua pissuserissaarnissamut maleruagassat. Taakkua immaqa saqqummiunneqarnerusaraluarpata ilikkariartussagaluarparput suli qanoq oqallisissanersugut nittartakkatigut imaluunniit qanoq inunnik allanik saqqummiussissanersugut imaluunniit arlaatigut. Tassami ila inuit ilaasa isikkui allanngorsarlugit titartaartalersorlugit saqqummiuttarpaat, taakku killissaat sumiittoruna? Taanna eqqartorneqarsinnaavoq immaqa sivisulaamik. Kisianni soorunami inuk pineqartoq oqarsinnaavoq nuannarinagu taamatut saqqummiunneqarluni, taava ataqqineqassaaq aamma taanna allanngorsarsimagaanni imaluunniit arlaatigut ima pissusissamisut siornani taamaasiortussaanngilaq. Kisianni ukua assigiinngitsorpassuusarput aamma internationalimi isigigaanni memekujui soorlu nunani allaninngaanniit aamma tigooqakkat. Tamakkua aqukkuminaatsorujussuusarput, tamakkuninnga sanasut naluneqartaramik aamma. Taamaammat taanna ima killissaq sumiinnersoq nalunartorujussuuvoq imaattussallugu, nalilissallugu. Finni Inge Marialu, qujanarujussuaq nuannaralluinnakkassinnik maani avitseqatigisinnaagatsigut. Arsaattulerilluarniarisi. Qujanaq. Ata immannguaq. Skål. Tassa inuusuttut internetsimik qaatuussaqartuugamik. Tupinnanngitsumik internetsikkut inuit naapittarfiinik aamma atuisorujussuupput. Aammagooq tamanna ajortuinnaanngilaq. Taama unnersiorput Sisimiuni suleqatitta Ole Petersenip naapitai. GUX-imi ilinniartut Najannguaq aamma Malik internetsikkut inuit attaveqatigiittarfiini atuilluartut ilagaat. Unnikaqartittarpakka Facebook, Snapchat, paarlakaaterujuinnaavillugu, mobilerujuinnaavittarpakka. Assigiinngitsorpassuit atorpakka soorlu Facebooki, Snapchati, Instagrami, YouTube aamma atortorujussuuara. Attaveqatigiittarfiit assigiinngitsorpassuartigut atorneqartarput ukumi inuusuttut iluaqutigisarnerlugu. Ilaatigut iluaqutaasinnaasarpoq arlaannik soorlu assersuutigalugu arlaannik atorfissaqartitsiguma ujartuilluni, ujartuineq. Aamma social media atunngikkaluarlunga ujartuisinnaasoqartaraluarpoq. Kisianni sorpassuarpassuit social mediamiikkamik taassuma tamaat nassaariniarnera ajornannginnerusarluni. Iluaquteqarsinnaapput nutaarsiassatigut ingammik, ullutsinni malinnaaniarnermi immaqa iluaqutaasinnaasarpoq. Immaqa apeqqutaasarpoq inummiit inummut qanoq social media isiginerlugit. Attaveqatigiittarfiilli atuisut ilaanni torerpallaanngitsumik atorneqartarnerat Najannguup Maliullu arajutsisimanngilaat. Uani taamani allattartoqanngilaq, kisianni taamaassagaluarpat immaqa eqqarsaatigilluaqqaalaarlugu sooruna taamani allattoq immaqalu aperisinnaassagit susoqarnersoq taava aaqqitassaqarpoq aaqqillugu. Ajornartorsiutiminnut allattorujussuusarami aamma Facebook aqqutigalugu sakkortulaartunik allallutik assigisaanut. Qanoq isumaqarpit taamatut atorneqartarmat? Nuussuk. Imatut soqutigivallaanngilara inuit taakkua namminneq allutarigamik. Attaveqatigiittarfiit aqqutigalugit paasiniaanerit apeqqutilliinerillu takussaalluartarput. Naak immaqa paasiniaavissat toqqaannarlugit paasiniaaffigineqarsinnaagaluartut. Tassa inuit akissutissarsisinnaaguni tamakkununnga taava ajunngilaq. Ajunngilaq tamakkununnga soorunami atorneqarsinnaavoq apersuisartut, ja, ajunngilaq. Soorlu aamma aatsaannguaq Facebookimi allakkaluarpunga Sindre Grill qannarmeqarnersoq. Facebookimiinnanilu. Facebookimiinnanilu. Taava imaassaanga immaqa arlaat nalunngilaa taava. Taggerpallalaarisi Sisimiormiunut. Kisianni peerpoq. Paasiviummi? Paasisaqarnagit asolersoq. Nalunngilluakkalli akornanni ajornanngitsunnguamik attaveqatigiissinnaaneq Najannguakkut atuaqatinilu atorluartarnerarpaat. Facebook Messengerimi gruppeqaratta atuaqatikkalu taava arlaannik ilinniagassannik nalornilerutta immitsinnut aperisarluta assigiittut. Liverpooliunera takutillugu. Malik tului arsaattartuinik illersortagaqartoq tusaaneqarsinnaavoq inuillu attaveqatigiittarfiisigut. Ilanngupiuk. Ilaatigut tamakku malinnaaffigisinnaalluarlugit oqarpoq. Makkua nuannaartorusakka, tusaamasallu assigiinngitsut malippakka aamma social mediani qanoq inuuneqarnersoq, susarnersoq aamma tamakkua malinnaaffigalugu. Internetsikkut naapittarfinni ileqqorissaarnerup nukittorsarneqarsinnaanera maanna tikipparput, aamma isersimaqatigilerparput, nipilersortussarput Malik Mølgaard Lennert, aamma illit tikilluakuttoorit. Qujanaq. Illit internetsikkut naapittarfiit qanoq atortigivit? Oqarsinnaavunga social narkomaniullunga. Naa. Tassa ullut tamaasa una attaveqarneq avammut. Taavalu soorlu nammineq inummiit inummut oqaatigisinnaanngisat arlaannik, soorlu eqqarsaatit taakku anisilaartarlugit. Qinngasaarilaarnerillu, illarnartunik allalaarneq taakku. Ulluinnarsiutigivakka. Facebookimi, aamma Snapchateqarpiarneq ajorama taakku aamma peqaramik Snapchat, Instagrami. Taakkorpiartuunngilanga. Facebooki. Facebookerneruvoq. Nipilersortartuulluni qanoq atorluarneqarsinnaava? Tassa atorluarneqarsinnaavoq avammut nittarsaassineq taanna aqqutaalluni. Avammut nittarsaassinermut atorneqarluarsinnaavoq. Rosannguaq tikillatsiareerparput ileqqorissaarnissamut tunngasoq. Tamanna nukittorsarneqassappat aallartiffissaq illit sumiissoriviuk? Siulliit ilaanniittoq immaqa meeqqat atuarfianinngaanniissagaluarpoq. Nammineq uanga meeraqarpunga marluk aamma taakkua nittartakkakkut attaveqatigiittarfinni atuillutik aallartinnikuupput. Kisianni angajoqqaatut amigaatigisarpara aamma oqaqqissaarnissaq suut maluginiassanerlugit malinnaaffigisussaallugu qanoq Snapchatimi, TikTokimi allanilu ikkussuisarnersut, taakkua angajoqqaatut amigaatigalugit isumaqarpunga meeqqat atuarfianni atuartitsissutitut ilanngunneqassasoq. Ukulu atuarfimmiinnaanngitsoq kisianni aamma angajoqqaanut sakkussat arlaatigut tunniussuunneqartariaqaraluartut. Ukua nittartakkatigut oqallittarfiit tammarnaviannginnamik amerliartuinnaavittussaallutillu taava siuarsimalluta immaqa atuartitsissutitut sammitittarsinnaagaluarpagut. Internettikkut aamma saqqummiussat ilumut ilumoornersut tutsuiginarnersulluunniit ila apeqqusersorneqarsinnaasarpoq. Ilumut tutsuiginartuunersoq qanoq qulakkeerneqarsinnaasarpa? Tassa taanna arlaleriarlunga naammattoortarpara tutsuiginarpallaanngitsunik siammarterisoqartartoq. Nammineq uanga nalornigaangama taamaattoqarnersoq nutaarsiassat tutsuiginartut alakkartarpakka soorlu Politikenimi atagooq, imaluunniit DR, imaluunniit KNR, assigiinngitsut. Kisianni aamma Googlerluni misissuinikkut takuneqarsinnaasarpoq taakkua nutaarsiassat hoaxiunersut, ima spammiunersut, salluliutaanersullu. Taava iliuuserisat internetsimit taamatut atuinermi isumaliutigilluagaanngitsut internetsimiit peerneqarsinnaajunnaartarpa imaluunniit aamma tassani assit eqqarsaatigineqarsinnaagami? Tassa Facebookimi ukunanilu Instagramini assigiinngitsunilu profililioraanni akuerisassaqarpoq. Tassanilu akuerisassamik allaqqavoq Facebookimut ilisat assit imaluunniit isummersuutit Instagramimullu ilisat tamarmik Facebookip Instagramillu pigilissavai. Imaappoq assit uku peerneqarsinnaanngillat. Imaluunniit peerneqareeraluarlutik arlaata screenshotterlugit immaqa toqqorsinnaasarpaat. Taamaammat eqqarsarluaqqaarnissaq nammineq aamma uanga taanna aqqusaartarnikuuara aamma suli immaqa aqqusaartarpara, isummersuutit imaluunniit assit ikkussat, iluamik eqqarsaatigeqqaarnagu kingunissai ikkussillunga. Taava peerukkit kisianni imaassinnaavoq arlaata pigigai. Tamatuma mianersorfiginissaa eqqumaffigineqarnerujartornerluni maannakkut. Tassa massakkut soorlu ataasiakkaat meeqqat atuarfiini imaluunniit gymnasiani ukua pissuserissaarneri kisianni aamma etiske retningslinjer tamakkua eqqartorneqaleraluttuinnarput kisianni isumaqarpunga suli oqallisigineqartariaqartut saqqummiunneqartariaqartullu meerarpassuit atuipput, TikTokeqarput, misissoraanni amerlasoorpassuit Kalaallit Nunaanninngaanniit peqarput. Aamma Instagrameqarput Snapchatilu. Imaassinnaavoq tassuuna killissatik qaangerlugu ikkussuisartut, taamaammat angajoqqaat aamma innersuunnarpoq malinnaaffigissagaat meeqqatik. Inersimasummi pissusilersuutigisaat meeqqat eqqaatsiarpaat taakku aallartiffigineqarsinnaasut kisianni inersimasut taamatut pissuseqalereersimasut qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanerlutik? Tassa taanna pissuserissaarnissaq tamatta nalugunanngikkaluarparput qanoq ittuussanersoq. Aamma imaanngilaq Facebookimi, Instagramimi allamiluunniit pissuseq taanna allanngortinneqassasoq sociale mediariarmat. Una pissuserissaarnissaq sumiluunniit atuuppoq imaanngitsoq sociale mediani qanorsuaq iliortoqarsinnaasoq killissaq aamma tassani eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Malik, illimmi Facebookernerullutit eqqaareerpat sumut atornerusarpiuk? Allikkussaammat marserujoornissaat. Taava uku taakku mimit taakku eqqaareerikkatit. Taava taakku isiginnaarujoortarpakka, sinnassaatigerujoortarpakka. Assit illarnartut. Taavalu soorlu uku nipilersortartunut attaveqarneq neruvunga tassuunakkut Facebooki aqqutigalugu malinnaaffigilaarlugit qanoq innersut, sumut killinnersut, qanorlu ingerlanersut tassuunakkut. Maanna tassa pulaartuuninni pissutaasoq tikiinnarsinnaanngorparput. Yes. 20-nik ukiulik Malik Mølgaard Lennert nammineq nipilersukkaminik saqqummersitseqqammerpoq. Taanna qulequtaqarpoq Tarrarsuutiga. Aamma taallat imarisaannut tamanna tulluartorujussuuvoq. Oqaloqatigilerutta tamanna iserfigiumaarparput. Corona pissutigalugu matoqqatitsinerup nalaani maajip qaammataani Malik Mølgaard Lennert TV-mi takoqqaarparput. Tusassaguk kitatiginnissavunga. Apeqqutaavoq uannililinnilu. Paasissavakki tusarnaassavunga. Apeqqutaammat uannililinnilu. Aallareerami pinialuulluni ullaanngoreera. Inuussutissarsiutigisarmagu. Avalaareerami pinialuulluni ullaanngoreera. Sequnngeeraangama. Saninnittaravit. Malunngisarpara. Tarnera qanilligit. Malik, uani erinnat arlalialunnguit katitikka takutsiarpagut. Qanoq erinniaateqartigivit? Tassa erinarpassuupput, oqarsinnaavunga ikapput soorlu uku immiunneqanngitsut ikannerupput, immiunneqarnikunik. Erinarpaalussuupput soorlu erinnamik takkuttoqarpat tassa taallartalertariaqarpara. Nammineq nalunngereertarpara sumut tunngassanersoq. Taamaammat uniffeqanngitsumik taalliortarpunga. Erinarpaalunnguusarput ilai puujukkat ilai pilersitat taamannak. Taallat sunut sammitinnerusarpigit? Taallat tassa uannut imminut taavalu aamma inuit allat eqqarsaatigalugit soorlu. Inuit misigisinnaasaat inuillu aamma misigeriigaat taakku assiliartalersorlugit taalliarisarpakka. Nammineq inuunuit kikkunnut tamanut taamatut tusartittussanngornera arlaatigut sapiissusermik aamma pisariaqartitsisarpa? Una saqqummersitsineq uannut imaannaanngilaq. Tamaat nammineq suliarigakku. Taava pissangarujussuarnikuuvunga assut unammillernartualu naggataatigut aamma tikillugu. Ajukkunnerujussuaq taamanna oqaannaraanni. Tusarnaartoqarlutit appillattaasarpit? Suu, tusarnaartoqartarpoq. Tassa maanna erniinnannguaq erinarsorfigisussaavatsigut, appitassaq tassaavoq inuunerup tunissutai. Taassumaana taallaani suut pingaarnertut oqariartuutigerusukkitit? Soorunami inuugatta suloqaannarata, ilaanni aamma suluerussinnaasarpugut nunamut tunngaannalerluta. Una imannak eqqarsaatigalugu oqitsuinnarmik inuuneq ingerlanngimmat. Taava ilaanni sulueruttoorluta tuttarpugut, inuunerup unamminartua misigisussanngorlugu. Tassa takanna appinnissannut piareeriartorsinnaavutit, uagullu Rosannguarlu oqaloqatigiinnerput nangeqqilaassavarput takanna, guitarerfissarnut taakkua ingerlaannarsinnaavutit. Aamma oqaloqatigeeqqilaarumaarpugut erniinnannguaq. Rosannguaq, inuusuttunnguaq sapiissusilik, illit siornatigut Malik tusareernikuuiuk? Tassani maajimi tusaallatsiarnikuuara. Kisianni ilisarinngikkigaana uunga ingimmat aatsaat ugguna takuakku ilisarilerpara. Illimmi kalaallit nipilersugaannik qanoq tusarnaartigisarpit? Tusarnaartorujussuusarpunga, massakkut soorlu saqqummertut uku kingulliit, finnilu tulukkallu tusarnaaqattaarujoorpakka taallartai tusarnaarniarlugit. Kisianni coronaqanngikkallarmat koncertikulasorujussuusarpunga taavalu tassami kalaallisut nipilersuutit tusarnaartarlugit Ole Kristiansenikkut, Marinakkut, Innerulakkut taakkuunerusarunarput. Kinguaariinut taava saqqummersitat illit qanoq nalilertarpigit? Tassa pissanganartorujussuupput uku kingulliit saqqummertut, sivisulaartumik imaattoq saqqummertoqannginnami iluamik uku saqqummertut kingulliit malinnaaffiginissaat pissanganarpoq suut ullumikkut oqariartuutigineqarnersut, ukua 90-ikkut, 80-ikkunni saqqummertunut sanilliullugit eqqarsaatit allat tusaanissaat. Tassalu taaka Malik Mølgaard Lennert piareerpoq. Malik takanna. Qanitillutit maanna. Isigisarama saperlugu ulaqqutiga. Sukunngeraangama naqittisoq ilunni qamani. Akornannikkusunnanga immikkoortittarlunga. Inuunerup tunissutaa qamani. Isigisaqalersitsivoq unammillersinnaasanni. Tassa Malik Mølgaard Lennertip saqqummersitaa tarrarsuutiga internettikkut sullissiviit aqqutigalugit saqqummersuuvoq. Tassa aaneqarsinnaavoq iTunes, Spotify aammalu internettikkut sullissiviit allat assigalugit. Malik oqaloqatigeqqilaassavarput una guitarit tikilaarniarlugu. Guitarimik illit qanoq toqqaanikuuit? Una tassa ataatama guitaria. Uanga nammineq allamik guitareqarpunga. Ataata Hans Peter nipilersortartuusoq aamma nalunngilarput. Suu. Aana guitaria akustiskia tassa uanga mikigallaramali ittoorisara. Taava allilaaleriarama atorsinnaalerlugu. Taava nipaa iluarigakku aamma nipigimmat, uanga nammineq guitariga akustiskera nammineq atunngilara aaqqitassaqalaariarmat. Soorlu nammineq illit nammineq guitaritaarnialeravit, soorlu qungasiata silissusaa ilaa peqqutaasarpoq inuk qanoq assakkaajutiginersoq. Qanoq illit toqqaaniarnerit ittarpa guitarimut? Atagu assakka takulaariarlugit. Uanga Fenderit qungasiit iluarisuuakka. Suna allaanerussutiginerunerpaat kisianni iluarisuuara. Guitareqqissuit misilinnikuuakka kisianni Gibsoninut Fenderinullu taakkununngaartuuneruuvunga. Tassa erinnanik sanaartortuarpasittaguit immiusseqqissamaarpit? Tassa suliaq ingerlapput massakkut, erinaatikka allat naammassinikkut nipigissaannarissat taakku immaqa kusassalaariarlugit, aaqqissuutilaariarlugit, sammiumaarpakka. Imaassinnaasoq erinnannut nutaanik takkuttoqaqqittoq. Qanormi suut isumassarsiorfigisarpigit nutaaliussamaaleraangavit? Immaqa misigissutsikka. Misigissutsinneqarpasittaramik soorlu. Ullormut qanoq misiginerama aallaaviusarpoq. Taavalu aamma nuannaartorisakka ilaa. Taakku aallaaviunerusarput. Siunissami iluatsitsilluakuttoorniarna. Qujan. Tassa unnuk manna Old Trafford, Anfield Road, Facebook, Instagram allallu internettikkut iserfigineqarsinnaasut aqqusaareerlugit nipilersortartullu silarsuat iserfigereerlugu maanna naammassinialerpugut. Illeqeqikkaangaq arfininngorpat arfineq-pingasut qaangerluinnaq ataatsiminngaanniit isiginnaarneqarsinnaavoq. Unnuk manna pulaartunut qujanaq, angerlarsimaffinnilu isiginnaartut unnussiorluarisi.